Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam para YouTuber dimanapun kalian berada, terutama pada angler. Ya, kali ini saya mau unboxing ya peralatan tempur baru. Ya, ini unboxing. Unboxing Sanrio 602 8-17 Labs Kenzi. Panjang 180 ya. Nah, via Bukalapak. Nah, ini dia. Yes. Warnanya bagus. Ini namanya Sanrio 608 High Nanoteknologi 180 cm ya, Merkensi. Kekuatan 12 kilo. Nah, ini dia sambungannya. Cok. Lumayan keren pegangannya. Ini yap, harganya pun terjangkau ya. Mantap ya bro, kalian boleh juga pesan di Bukalapak. Ya, mantap bro, mantap. Lumayan ini ya, alat tempur baru. Sip. Handlenya lumayan bagus, gagang enak, enteng dipakai. Tuh, tinggi 1,8 meter ya.
cocoknya dengan ini pasangannya. Oke, pasangannya ini. Sip. Mantap. Perawatan telur baru. Buat tempur di tengah samudra ya. Sampai ke ujung. Oke para sahabat, mungkin dari saya tuh cukup sekian ya. Ini kira-kira panjangnya 1,8 meter, cocok untuk menarik ikan tenggiri. Lumayan besar ya. Dari saya cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like and subscribe ya. Oke, salam jalan melengkung.